Di hamo kadongan jumpa muse di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hatani debata jemolo mahita martangiang. Asini rohama di hamu doho dame nasian Tuhat ta debata, doho nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat doho judul dang dihalupahon Tuhan. Marujah sian hatani debata di sada Musa 25 ayat 12 sahatu 10 alu dohot pangodol hononna sian sada Musa 25 ayat 12 songonoma didok disi. Aka odo pinopar ni si Ismail anak ni si Abraham, tinubuhon ni si Hagar, boru Misir, hatoban ni si Sara, di si Abraham, jok-jokdo sahalak namagang, naringgas karejo di sada perusahaan, makilala dang dipardulihon ibana. Godang do ulaon na diulahon ibana, hape dang ditaringoti ibana di parpumuan. Dang dipuji, jala dang dipanaik pangkatna. Gabe disukuni bana madirina, rikok do hadiryoku. Hadiryon ni si Ismail pejok do di ida songon na somar lapatan. Dang anak baga-baga ibana songo si Isak. Nunga dibuang ibana dohot omak na si Hagar. Alai takas do dipaboa di sada Musa 25 ayat 12 taringot pinopar ni si Ismail. Dipaboa do guarni nasida jala disurak do inganan nasida maringanan. On patuduhon naso dihalupahon debata akan natarpuani. Debata dang holan debata ni bangso natarpilit. Disarihon ibana do nang akan najut-jut. Dietong naung tarbuang songon si Ismail dohotak kapinoparna. Gabe bangso na bolo mapinopar ni si Ismail songon naung pinarbaga-baga ni debata. Digo hido baga-baga ni debata. Nang pemardalan na sida diduru ni halak Israeli. Tigor jala haposad do debata. Diargai ibana do ganup ngolu ni jolma dang holan akan narikot mangihuton suhat-suhat ni portibion. Di parohahon ibana do ganup jolma dang adong nalipesian pamerengan na. Di portibion adong do jolma na dihalupahon dang dipardulihon bahkan diojar do si patatu duru hira somararga. Dang dipardulihon nasida ala dianggap dang adong manang dang marlapata. Alai hatani debata sadario paingotok kita dang adong goarta nalipe diadopan ni debata. Olo do lupa portibio tu hita alai dakya dihalupaho debata goarta sian panuratan ni holong nai. Amin. Moliate marohanami diho Tuhan dihatam barita nauli na kujalo hami. Suato mahatami marurat marparbue di roha ate-ate nang pikiran nami. Saha diho mangulu nami, saha diho manang daging todi nami manipat sadarion. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, martangia kami tuho. Amin. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion, unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotwa kadongan, alamar hitei, na dohot dohita mangurupi ulau marbarita nauli rap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate debatama mangaramoti hita, Horas.